Amwen tayo aman nakabalin iti Apo, isu tinamarswa kada tayo, ket kukwa na tayo. Wen tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Diyo kadiam mo ada kayo ket templo iti Diyos, ket agtalinaed ti Espiritu ti Diyos kada tayo. Datayo ti aramid ti Diyos, ket ti panagmaysa tayo ken Kristo Jesus. Pinarswa na tayo ang aramid pinaimbag, nga Insagana na aramid ramin tayo. Amin tayo. Intayong arod, dayawen ti Apo, ken Diyos tayo, isuso anang isalakan ken nangayab kada tayo, iti biyag asan na santuan. Saan agapu iti naaramidan tayo, diket gapu ti panggep ken parabor na. Apo a Dios, ken mangisalakan mi, naimbag abigat mo, agyaman kami iti inparabor, ken impabulod mo manen abiyag kada kami, ti daytoy nga agsapa, tapno nabalinan mi, iti umay agyaman, agdayaw, ken kumamang manen ken ka. Si kagading arod, ti mangabay kada kami, ti daytoy akanito, igsagana na kami nga mangpabaro, iti panakilangin-langin mi ken ka, ken kadagiti kapamatyan mi, babaen ka daytoy nga serbisyo mi. Bendisyon na kami amin, bendisyonan na kami amin, nga paset iti daytoy nga panagdaydayaw mi, ket aramaten na kami, babaen iti panunot, aramid ken sasaumi, kas instrumento,
ken inspirasyon mo para iti maysa ken maysa kada kami. Amin dagitoy isu ti dawat mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Ammo tayo ang nagkurang tayo amin iti dayag, panagayat, ken panagserbi iti Diyos nga Apo tayo. Ad-adda asinurot tayo dagiti tarigagay, dagiti puso tayo, ket nabaybayan tayo tinatalged, apan relasyon kadagiti padatay a tao. Agmaymaysa tayo nga rod, adumawat iti pamakawan. Maawis tayo amin kakabsat, isya sino man nga dumawat ti pamakawan ni Apo, dagiti kabaylan na nga agparintumeng, umasidig tayo ken kuana bayat tinatal na nga tukar to organo. Kararag tayo. Nga siya Diyos mi, umay kami ti sangwana amang bigbig kadigiti basol nga amumi, ngem di mi inaramid ken ka. Ipudnok Apo nga ti kinasuker ko ken ti panangpaay ko ti panagdayaw ken ka. Dawatek ti pamakawan ken panangdalos mo babayen ti dara ni Jesucristo. Bugwam ti puso, pabarwem ti panunot ko, ket ikkatem ti tunggal man sa abasol. Papegsain nak amang talikod ti basol, ken mannakam iti kinalinteg mo, tapno may subli iti pannakilangin-langin mi, ken ka. Amen. Amen. Masidega ken kapu bita baru kung muag sanggera yawat mo kadin day tatakyan ket di puso maginginaang ket di puso mo maginanan. Amen. Dawatik ti kinaimbag dagiti ushers tayo para iti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay ti pannaka-maintenar ti iglesia tayo.
Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat, good morning! Ayan, kablaawan nyo man, dagita kaabayo kakabsat, kadigiti adda, iti likodan nyo, ket agyaman tayo, iti gundaway manen, nga sangsang kamaysa tayo, kas anak na tapno agdayaw, ken kuana, iti daytoy nga kanito. Ket padayawan tayo, iti apo, babaen ti intay panagyaman, ken panagdayaw, ken kasmaysa nga agkakabsat ken Kristo nang nangruna kadigiti amin nga adda iti daytoy nga kanito iti uneg ti sanktuaryo tayo ken kastamet kadigiti adda iti online ket agyaman kami iti presensyayo kakabsat no mampay nag adda kayo kadigiti na dumaduma nga lugar saan laing nga ti pagilian tayo no diket kadigiti ijay balasiw taaw agyaman tayo iti agtultuloy nga panakikaadayo, iti panagdaydayaw tayo, iti daytoy nga kanito. Kablaawan tayo man, kakabsat, dagiti first timer nga makadwa tayo, iti panagdaydayaw tayo, katagyaman tayo met, kadagiti bisita tayo, ket kidawin tayo mamet, bigbigen tayo, ti kaadda ni Nanay Lolita Benitez Bulaag, iso ti mother, ti agpangulo kanya tayo tata, ayan na ni Nanay yan. Ayan, ken gyamang kami nanang, ayan, naggapuda pa ijay Tiage, ayan, ken kastamet, dapat ibisita tayo tatanga kanito, kakabsat, ito first time nga makadwa tayo, when no nabayag nga hang, nga nakaumumay dito yung sentralin, tataman lang naikanti gundaway, nga makadwa tayo, tintay panagdaydayaw, iti daytoy nga kanito. Ken kastamet kaligiti amin adati online agyaman kami ti presensyayo ket no adaman digiti barong makadwa tayo iti live streaming ti Central United Methodist Church Ilocano service kidawek man ti panangi share and post yo iti aramid tayo. Kakabsat kablaawan tayo iti dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ket agyaman tayo iti biag ni Ate Frances Blances birthday na tatta nga aldaw ken kastamet into no 20 birthday ni Tricia Ann Colyarin ken into no 20 met birthday met ti presidente dagiti kababaihan ni Ate Jervis Suarez ket agyaman tayo met tinaglabas nga lawas iso ti birthday ni Mark ayan na ni Markan ayan nagyaman tayo ti panagkasangay na iti dagiti napalabas nga aldaw. Ken kastamet idi kalman iso ti wedding anniversary ni Kuya Jun ken na Ate Marjorie. Ayan, ayan na ni Ate Marjorie. Ayan, iso met ti wedding anniversary da idi kalman. No mampay iramraman tayo mampay kadagiti karkararag tayo mamet ni Kuya Jun tada iso na ijay mismo nga Strait of Hormuz tinakay distinuan na kas may isang kapitan ti barko. Ayan. So, iramraman tayo man ti karkararag tayo. Ken kastamit, dagiti da dumapay seafarers tayo. Ayan. The Kapitan Paul, ayan, the Eldridge, ayan, ken da dumapay seaman. Ket, dagiti nga dagiti sumarsaro nung aldaw, ket, pumana umaten ni Kuya Juni Raff Valdez. Ayan, nagsublimanen, di trabaho na kas seafarer. Ken kastamit ken ni Denmark. Kunana ket agsublimet manen iti trabaho, ken aramid na ken kas maysa nga seafarer. Dakadi dagiti seafarer, dito pa'y kakabsat nga agbiyahe, kadigiti sumarsaro nga lawlawas, wenno daytoy nga Domingo kakabsat. Ayan, ken kastamet dagiti OFWs tayo, adda kadi kakabsat. Ayan. No daman kakabsat tultuloy nga ikarkararag mi iti panangsalwad ni Apo Dios kadigiti bibiyagyo. Ken kastamet nga iramraman tayo kadigiti kararag tayo ni Dr. Dominador Raquel, ayan, kastamet ni Ate Chit, kini Attorney Grasa, ni Tatay Dion, Dayag, ken ti mother ni Kuya Johnny Raff Valdez nga datatay jay Biskaya ikarkararag tayo mamat ti tultuloy nga bendisyon ti panakaagas panakalaeng kadagiti sagsagubanit kadagiti bibiyagda.
Ken kastamet kakabsat nga maawis dagiti anak tayo nga adda iti edad na nga 11 years old dagiti agtutubo nga adda iti dance and theater ministry nga rehearsal ket do kayat yu ti makipaset iti daytoy nga aramid into no malem te alas 12 aging ganat alas 4 ket adda ti rehearsal da kakabsat. Ken kasnamet nga into no April 20 into no Lunes aging ganat Biyernes ket maramid ti vacation church school dito'y iglesia tayo. So maawis met no adda dagiti kayat da makipaset iti daytoy nga aramid tayo kas maysa nga naglasatan tayo met nga kas maysa nga ubing nga nakipaset tayo iti daytoy nga aramid iti vacation church school. Ken kastamet into no 25 baka adda dagiti hampay nabayagin nga miyembro dito'y Central UMC. Ket hanapay nga na i-transfer ti membership da wenno kayat da ti agadal kadagiti doktrina panursuro ti iglesia tayo ket maawis kayo into no 25 mangrugi iti alas 9 aging ganat alas 4 ti malem nga adda ti maramid nga membership or refreshers class into no Sabado kakabsat. Ket iso na nga maawis kayo no kayat yo ti makipaset kas miyembro dito iglesia tayo nang nangruna kaligiti na bayagen ket pasingke den tayo ti kas maysa nga kamkaming ti iglesia tayo babaen ti panagadal tayo iti daytoy nga membership class. So into no Sabado kakabsat maawis kayo alas 9 ti rugina aging ganat alas 4 ket sapay la kumata makaumay kayo no adda dagiti kayat da nga agbalin nga miyembro wenno kamkaming ti iglesia tayo dito Central United Methodist Church. Iti daytoy nga karod nga gundaway maawis kayo tumakder tayo man kakabsat iyalato tayo man ti ayat ken kapya ni Apo babaen ti panangkankanta tayo ken panangalamanot tayo ti tunggal maysa ti timpuyog dagiti Kristiyano. Kristiyano, kanta ng bagsak tayo, ipamati kenayanayan. Isang sangkamay sa tumpalan kay nagtibilin na tiripin mo maskin anaya tiripin mo tunas kinakim tayo anaya tiripin mo tunas kinakim tayo tayo nga dasang sangkamay sa ti pumati keninanama ayanaya tiripin mo di ka pa na matao.
Ti epistola nga manggigan tayo, iti daytoy nga agsapa, kakabsat, maadaw iti umuna a libro ni Pedro, iti umuna nga kapitulo, manipod iti 10 ket 7, aging gana ti 20 ket 3 nga bersikulo kunana. Awan idumduma ti Diyos, ukumen na dagiti tattao kas mayanurot ti ramid da. Kunayo amami no agkararag kayo iti Diyos. Ngarod, no kasta ti awag yo, masapul nga agbuteng ken agraem kayo ken kuana, bayat ti panagbiag yo ditoy daga. Taamuyo no anya tinaibayad tapno mawayawayaan kay iti awan serserbina a panagbiag at tinawid yo kadagiti kapuunan yo. Saan kayo anagatang babaen iti banag a madadael, kas iti pirak wenno balitok. Nawayawayaan kayo ket di babaen iti panakaidaton iti napateg adare ni Kristo, amayarig iti kordero nga awan mulit ken tulaw na. Sakbay a pinarswa ti Diyos ti lubong, pinili na ni Kristo, ket naiparangarang kadagitoy maudi nga aldaw, tapno maisalakan kayo. Gapo tanamati kayo ken kuana, nagtalek kay iti Diyos, ana magungar ken na magbalin ken kuana ama nakabalin unay. Na iturong iti Diyos iti pamati ken namnamayo. Babaen ti panagtungpalyo iti kinapudno, napakawan dagiti basbasolyo, ket nadalusan kayo. Gapo taaddan pudno, a panagayatyo kadagiti kakabsatyo iti pamati, agiinnayat kayo nga rod iti amin a pusoyo. Naipasngay kayo manen, saan a babaen iti agrupsa a bukel, nudiket babaen iti sibibiyag ken agnanayon a sao ti Diyos. Kidawek man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Lucas, ti may ka-20 kedupat nga kapitulo, versikulo 10 ket 3, aging gana 50, 30 ket 5, ket kastoy ti mabasa tayo. Iti dayta metlaeng nga aldaw magmagnati dua nga adalan, amapan ti maysa nga baryo amanagan Imaus. Nasurok a 10 ket maysa kilometro ti kaadayo ti Imaus manipod Jerusalem. Pagsarsaritain da dagiti amin a napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kasla nakullaapan dagiti matada ket di da nailasin ni Jesus. Anya ti pagsarsaritaan yo, bayat ti pannagnayo, kinuna ni Jesus. Nagsardeng da, ket malidlidayan. Sikan alaing ti sangaili iti Jerusalem, adi makaammo kadagiti mapaspasamak, sadyay kadagiti napalabas nga aldaw, kinuna ti maysa nga agnagan ti Cleophas. Anya ti mapaspasamak, sinaludsod ni Jesus. Dagiti naaramid ken Jesus at taga Nazareth insong batda. Maysa a propeta daytoy a tao nga imbilang ti Dios ken amin at tao aman nakabalin iti amin asau ken inaramid na. Inyawat dagiti papangulwen a papadi ket agtuturay tayo ket naikedeng amatay ti Dios iti krus. Ninamnamami nga isu ti mangwayawaya ti Israel, wen ket saan ladayta, ti may 3 nga aldaw itan, manipod ti pannakapasamak daytoy. May sapay pagsidsiddaawan kami ket ti sumagmamano kadagiti babae akadwami. Sinapsapa da anapan ti tanem, ngem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida anang nangipadamag iti
ang nagparangpay kadakwada dagiti angheles ket nangibaga as ibibiyag kano ni Jesus. Napan ti sumagmamano kadagiti kakadwami iti tanem ket napaniknikan da nga pudno amin ti kuna dagiti babae no mampay dida nakita ni Jesus. Nagningning kayon kinuna ni Jesus kadakwada. Nagrigat kayo ketlin ang mamati kadagiti sinao dagiti profeta. Saan aya ang masapol as gabain ni Kristo dagitoy sakbay nga sumrek iti gloryana. Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag may papan kenkwana. Ket masarakan dagiti amin a sursurat manipod kadagiti libro ni Moises ken kadagiti sursurat dagiti amin a profeta. Idi nakasi degdan iti ili iti pagturunganda impadlaw ni Jesus ti kasla adayu ti pannagna ngem ingawid da makidaguskan kada kami kinunada ta sumipngeten iti kasta nakidagus kadakwada idi agdama iti pannangan inala ni Jesus iti tinapay binendisyonan na ket pinispisi na sana inted kadakwada. Naluktan iti panagkita ken nailasindan ang isu ni Jesus ngem nagpukaw ni Jesus iti imatangda. Kinunada iti maysa ken maysa isumet laeng gayam akasla bumarbara ti riknata dayta ti itay pannakisao kadata iti dalan kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Nagrubwat da adagos ket nagsublida sa Jerusalem. Nasarakan da dagiti 10 ket maysa nga adalan nga aguurnong sadyay agraman kadagiti daddumapay akadwada. Pudno anagungar ti Apo kinunada. Nagparangken ni Simon impadamag met dagiti dua nga anapasamak iti addada iti dalan agraman ti pannakailasin da ti Apo idi pinispisi iti tinapay. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada tayo ti pannakaibasa ken pannakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sa manaragsak sa uamamabiyag ti sa manaragsak sa uamamabiyag.
Diyaman tayo iti mensahe iti koro ngayon pa ay digiti Ilocano Choir. Ket maawis kayo kakabsat nga makipaset no ada digiti gifts and graces yo ti panagkanta kas maysa nga koro ket maawis kayo. Sapulin nyo lang ni Ate Alpayo ken dagiti daddu mapay. Iti daytoy nga gundaway kakabsat sangsang kamaysa tayo, tapno rambakan tayo, saan laeng at ipanagungar ni Jesus, no di ket agtultuloy, apan nagnana kanya tayo, kas adalan na. Ti binasak, nga teksto tayo, ket may papan iti dalan, nga mapan ti Imaus. Ket daytoy ti maysa nga kapadasan, dagiti dua nga adalan. May papan kadagiti tattao nga maririribukan. Mabalin nga nayaw-awan, wenno nasaktan, wenno napukawan, itinamnama, dagitoy nga dua nga adalan. Adda dagiti panawen nga kastamet kada tayo, nga saan tayo nga maawatan, dagiti mapaspasamak, kadagiti biyag tayo, ngem marikna tayo akas lasaan asumungsungbat ti Diyos kadagiti bibiyag tayo. Ket marikna tayo nga umadayo tayo gapo kadagitoy nga kapadasan. Ngem amuyo tinaimbag nga damag kakabsat ni Jesus ket umas asideg kada tayo. Numampay ti tunggal maysa kanya tayo adda ti gundaway nga umadayo tayo kenkuana. Ti teksto nga binasak kanyayo kakabsat ti likudan ti pakasaritaan na daytoy dagitoy nga dua nga adalan ket mapanda ija Imaus. Ket sigon ti binasak nga teksto tatay ket agarop sa nga pulo ket maysa nga kilometro ti adayuna manipod Jerusalem. Ket sigon iti babasaen ti kasasaad da karamanda kadagiti sangapulo ket dua nga apostol. Adamet dagiti mangibaga nga gagangay dalaeng nga apostol. Malaksid kadagiti sangapulo ket dua. Saan laing nga dagita nudi ket gagangay damet ti kasasaad dagiti nga tattao ket saan da nga elite nga kungkuna tayo, saan da nga nabaknang ken agbibiyag da iti sidong ti pannakayrurumen kadagiti imperyo ti Romano iti dayta nga panawen nga nilamnama da nga mawayawayaan da kuma ni Jesus manipod ti saad da iti imperyo iti Romano iti dayta nga panawen. Kaya't nasawen saan laing nga naispirituan nga parikot ti pampanunutin dagitoy nga adalan ken kastamet kadagiti tao iti dayta nga panawen nudi ket daytoy iti gundaway nga isuda ket adda ti pannakaupay iti political, economical, wenno emotional, wenno kasasaad da iti gimong iti dayta nga panawen. Ket kas maysa nga pasurot ni Kristo kakabsat makita tayo nga napateg ti kapadasan, ti pannagna dagiti dua nga adalan. Ngem anya nga ta ti kayat na nga iparangarang ti tunggal maysa kanya tayo. Umuna nga kayat ko nga ibati, isu ti pannagna tayo nga addaan ti pannakariribok. Iladawan iti kapadasan ti dua nga adalan nga agturong ti Imaus ti pannagna nga napnuan iti pannakariribok. Adda dua nga adalan nga magmagna nga agturong sa jay Imaus. Ket bayat ti panagsarsarita da nagpakita iti kaririknaan da ti puso da nga adda ti riribok, adda ti pannakaupay. Wenno naawanan dan tinamnama iti dayta nga kanito. Kaya't naasawen saan laing nga may papan iti namnama pannagnada nudi ket awit damet ti dadagsenda gapu iti napasamak kini Apo Jesus iti dayta nga kanito.
Isut ga po na, no dumteng ti pan nakariribok, kas kapadasan dagito'y dua nga adalan, makita tayo nga adda ti pan nakadadael dagiti namnamaen tayo. Ipagarup da nga isalakan da ni Jesus manipod kadagiti ima ti Israel wenno dagiti imperyo ti Romano manipod ti political nga kasasaad. Ngem idinailansa ni Jesus napukaw tinamnamada. Daduma kakabsat kastoy ti kasasaad tayo. Adda dagiti ipagarup tayo nga daytoy ti plano. Plano tayo kadagiti biag tayo. Apay asaan ang mapaspasamak akas tininamnama tayo. Wenno saan nga maitunos kadagiti plano tayo, ket mangted ti pannakariribok kadagiti bibiyag tayo. Isut gapo na nga dagiti pannakariribok tayo, amuyo isut ti mangted ti pannakabulsek tapno saan tayo nga makita ni Kristo kadagiti biyag tayo. Kadwa tayo ni Jesus, ngemhan tayo nga may mabigbig no daduma isuna kadagiti bibiyag tayo. Apay, agsipod, dagiti ngamin nakasentro, dagiti biyag tayo, kadagiti na duma-duma nga parikot. Panakaupay, wenno dagiti paspasamak, kas ti napasamak kini Jesus, ti panakailansana. Imbes nga ti panagungar, ti sentro, ti intay panangrambak, ngem no daduma, dagiti parparikot, panakaupay, wenno paspasamak, kadagiti biyag tayo, ti sentro, ti panagbiag tayo. No daduma, oray no adda kada tayo, ti Apo, saan tayo amarik na? No daduma, saan tayo amakita, ti aramid na? Saan agapo, taawan, isuna, no diket gapo, tanapno tayo, ti pannakariribok, kadagiti bibiyag tayo. Ngamin ti pannakariribok, mangiturong kanya tayo tapno saan tayo nga maawatan. Ti maysa nga banag. Isu nga idinadamag da nga si bibiyag ni Jesus, saan da nga dagos nga namati. Apay, pinili da itinamati, iti biyag nga addaan buteng, panagdwa-dwa, bukod da nga pannakaawat. Imbes nga ti kinapudno nga nagungar ni Jesus, niringbawan isuda, ti buteng ken panagdwa-dwa, ken dagiti bukod da apan nakaawat. Isu nga no mariribukan tayo kakabsat, adda ti panagdwa-dwa. Makaaramid tayo kadagiti di umisung tungpal kadagiti biag tayo. Ket no daduma, umadayo tayo pay, ken kuana. Gapo kadagiti pagdandanagan tayo, kadagiti pagbutbutngan tayo, ken kastamet kadagiti riribok nga mabalin nga dumteng kadagiti biag tayo. So nga, bagayo man kadagiti kadwayo, ang kaunay nga agduha-duha kabsat. Kuna tayo, di ko nakarod kanyayo, idi sermon ko, idi Domingo, iso nga hantay nga may pamaysa, ngamin dua-dua ti pampanunot tayo eh. Iso agbalin nga upat ti panang kita tayo kadagiti pagdaldalyasatan tayo ti biag. Imbes nga sa pagmaymaysain tayo, pinagbalin tayo nga upat. Kasi dua-dua ngamin eh. So 2 plus 2, di 4. Iso nga upat ti pampanunutim, upat ti pagbutbut ngam, upat tin mangririribok ti biag mo, imbes pagmaymaysain na tayo lang kuman ni Kristo, iso nga saan tayo nga makapagbiag kas ti pagayatan na. May kadwa kakabsat, iso ti panagna tayo kumanga kadwa ni Kristo, no adda iti riribok, magnatayo kumamit nga kadwa tayo ni Kristo. Ni Apo Jesus mismo ti adda kada tayo, bayat ti pannagnatayo. Ngem no daduma kadwa tayo ni Jesus, ngem di tayo iso na may lasin.
No daduma kastoy ti kabibiyag tayo. Adda ni Kristo kanyak ngem saan tayo ang mapupuutan wenno mabigbig ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Isu nga daduma ti numampay adda tinaimbag nga damag nga nagungar ni Kristo oray pay no saan tayo gapo ta saan tayo nga mabigbig isuna mapukaw ti pamati tayo. Ngem agyaman tayo ken Kristo. Ngamin saan na tayo nga binaybayan, tilikudan kadagiti riribok nga pagdaldalanan tayo. Agyaman tayo ta dumteng isuna kas ti kapadasan dagiti dua nga adalan. Dimngeg isuna ket kalpasan na nang isuro kadagiti dua nga adalan. Ket kastamit ti Dios kada tayo. Oray ipagarup tayo nga awan ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo, addaman ti riribok dagiti biyag tayo, ngem ti kinapudno na adda isuna nga agtultuloy nga agar-aramid, aggargaraw, kadagiti likodan tayo, akapadasan, makipagpagna isuna kadagiti biyag tayo. Nadadumang amin kakabsat, saan tayo nga dagos nga maamamo ni Jesus kadagiti bagi tayo. Ngem ti kinapudno na isut kumuykuyog ti pannagna tayo. Ket ilawlawag dayta ti nasantuan a surat. Nga oray no ditay marikna no ditay marikna ti Dios di na kayat asawen nga awan isuna kadagiti sibay tayo, kadagiti abay tayo. Ngem ti likudan kadagiti riribok tayo. Ilikan na tayo ti pannakaawat ni Apo Jesus. Babaen ti pannakikadwana kada tayo. Kaya't daytoy kayat ni Apo Diyos ang mapasamak ti tunggal may sa Kanya tayo. Isut gapunan no ammo dagiti tattao ani Kristo nga isunat kuma ti personal nga Diyos tayo adda kuma iti pannakilangin-langin tayo kwenkwana. Maluktan kuma dagiti mata tayo, ken mabigbig tayo nga ni Jesus ti makipagpagna kadagiti bibiyag tayo. Saan kadi kakabsat nga adda dagiti kadagsinan nga nagdalyasatan tayo nga problema kadagiti biyag tayo. Ngem gapo ti intay pannakipagpagna ken ni Jesus tatta isiman tayo lang inin dagiti nag problema nga imay kada tayo. Gapo tanakipagna tayo kenkwana. Ket kastamit ni Jesus agtultuloy nga makipagpagna kada tayo. Isut gapo na nga saan laeng nga ti pannakaammo kuma ti kasapulan. No di ket kasapulan tayo ti relasyon anapateg ken Kristo. Isut gapo na nga dumteng ti kanito nga dagiti napagdalyasatan tayo ket intay pannagna isumit lagayam ket dayta nga tiempo kanito nga maawatan tayo mangrugi ti pudno a panagbalbaliw kadagiti biag tayo ngamin nakipagna tayo kenkwana. Nakipaset tayo kenkwana, ket ti Diyos nakipagnamit kada tayo, ket di na tayo binaybayan. Saan na nga intulok nga agmaymaysa tayo nga magna, ngem adda kadagiti sibay tayo ni Jesus anyaman ti pagdalyasatan tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat, anyaman dagiti pagdalanan tayo ti biag, makikadwa tayo ken Kristo. Saan tayo nga liplipatan isuna? Saan tayo nga talikodan ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo? Ngem makipagna tayo ken kuana. As isuna ti Diyos tayo kadagiti biyag tayo. Ken ti maudi isu kumamit ti panagbalbaliw kadagiti biyag tayo.
Daytoy nga kanito kakabsat, isu kumamit ti makita ti panagbalegi kadagiti biag tayo, manipod kadagiti pannakariribok, agingganat pannagnatayo nga addaan kadagiti nadadagsen nga kapadasan, nga marikrik natayo kadagiti puso, ket dumteng kumamit ti panagbalbaliw kadagiti biag tayo, babaen ti intay pannakilangin-langin ken Kristo. Kas makita tayo ken Jesus, nagpamarang isuna nga agtultuloy nga inawis na isuda kas adalan na. Isuna ket nakipagtalinaed, nang rugi iti panagbalegi babaen ti awis na. Babaen ti awis, dagitoy nga dua nga adalan ken ni Jesus. Saan nga umdasmet kakabsat nga basta ti panangamammo tayo ken Jesus, saan nga umdas nga ti panangdingeg tayo kadagiti sasauna, ngem masapol nga ibagam, Apo umay ka ti biag ko, Apo agtalinaed ka iti biag ko. Ngem no dadduma awan ti panagbalegi gaputan ni Jesus ket may salaing nga ammo tayo kadagiti biag tayo no dadduma. Pagtalinaeden tayo isuna. Saan tayo nga itulok nga ammo tayo ni Jesus laing. Ngem, pagtalinaeden tayo ni Kristo, kadagiti biag tayo. Ammo tayo ang may papanken kuana, ngem saan tayo, saan nga naan-anay, nga ti panangabrasa tayo ken kuana. Isu nga agbalegi ni Kristo, kadagiti bibiyag tayo, ngamin ti panangkita tayo ken kuana ket kas maysa nga bisita laing. Saan nga isuna ti sentro kadagiti bibiyag tayo. Ito nga ado dagiti Kristiyano taga-Tanawan. Dispensary nyo no adati taga-Tanawan Batangas itoy. Ada dagiti taga-Sambales kasiyay. Ngamin umdasin nga amutay lang ni Kristo. Saan tayo nga pagtalinaiden ni Kristo kalagiti biag tayo. Saan tayo nga makipaset ti panagbiag ken Kristo. Isut gapuna kakabsat. Kas maysa nga babasahin kunana nga rod kasapulan makita kuma kadagiti biag tayo ti pannakaawat. Mapasamak kumati panagbalegi, maawatan tayo kumati plano ti Diyos, makita tayo kumati panggep na, ammo tayo kumanga ni Jesus, ket saan laing nga kadagiti pampanunot tayo, ngem is agtalinaed kumaisuna, kadagiti puso nga isot mangted direksyon, kadagiti amin nga panggep tayo iti panagbiag. Sot gapo na nga rod kakabsat, kas dagop, ti mensahe nga batik kada kayo, mabalin nga mariribukan tayo. Ngem lagi pem kabsat, bayat ti panagdalyasat tayo, no adaman ti pannakariribok, ni Jesus, at dalata kaligiti sibay tayo. Ket sapay la kumata mabigbig tayo isuna. Agtalinaed tayo kumaken Jesus kadagiti amin abiyag tayo. Ngamin daytoy ti kayat na balbaliwan na balbaliwan tayo dagiti puso tayo. Ket awisen tayo ni Jesus, dumngeg tayo kadagiti sasauna. Ket bayan tayo nga balbaliwan na dagiti biag tayo kas pasurot na kakabsat. Sut gapo na nga rod kakabsat, magnatayo kumang buyugan ipamati, makipagnatayo nga buyugan tinamnama, ket makipagnatayo nga addaan kumati na bara nga panangawat ken Kristo. Ngamin itilikudan kadigiti amin nga riribok kakabsat, adda panagbalegi no ni Kristo ti adda kadatayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Kabsat, daytoy ti panawen ti panagyaman ken panagidaton,
Padayawam ti Apo babaen ti panangidatag mo ken kuana iti apit mo. No aramidem iti kasta, mapnon to dagiti kamalig mo. Ket aglipyas to iti arak, dagiti burnay mo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakaserra a kahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, nga adda nga naiparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin asagot mo, ay wan ngay apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Idaton mi o Apo dagiti bibiyag mi, ken kastamet kadagiti ingkam matalek mo nga na materyalan ken na espirituan o Dios nga biag mi. Giyaman kami iti parabor mo ket agtultuloy nga parukpok mo kadagiti anak mo o Dios. Ket mausarmet kadagita amin apaaramid, ministeryo ken misyon ti iglesia mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Awan tuti ulep, anyaman asip ngen, tani Jesus isuti silaw. Awan meti ganag, biday weno buteng, nuarpad na ditay sinaam. Tila talek, kendi pa nagtulong, isulaeng di dalan, amapan ken Jesus. Amin nga awitay, bigat masagaba, supapakan ng tutgun-guna, tinadagsen a krus.
banbanog ken puyat, balang kanat adu aragsak. Tila talek ken di panagtulog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Mawis kayo ti sangwanan kakapsat, dagiti adaman tikid daw na, dawat na, karkararag na, ti daytoy nga kanito. Ket mabalin kayo met ngagparintumeng, kadigiti pagparintumengan, kadigiti pagtuguan. Kararag tayo. Bendito kay na mami nga sa dilangit, agyamang kami, ti daytoy nga kanito. Nga iruknoy mi, ti panagdayaw, ken panagyaman, ken ka. Agyamang kami, iti gundaway nga idaton memet, dagiti bibiyag mi. Kas si bibiyag nga daton, o apo. Wen apo, agyamang kami, iti mensahem, no mampay tilikudan, kadigiti pakariribukan mi, o apo, makipagna kami kumakeng ka, ket mapadasam mi ti panagbalegi, kadigiti amin nga aspeto ti panagbiag mi. O ama, tulungan na kami, nga makasurot ti pagayatam, ket pakawanen na kami, o apo, kadigiti amin nga nagkurangam mi keng ka, dagiti buting, dua-dua, panakaupay, nga dumteng kadigiti bibiyag mi. Pakireden na kami kadi, o apo, nayunam dagiti pamati mi. Wen apo, idawdawat mi nga ikarkararag ken ka, dagiti kakabsat mi nga nakadanon kadigiti panagkasangay da. Ken kasnamet kadigiti nakadanon iti wedding anniversary da. Agyamang kami, o apo, ti maminsan manen nga panangi pakitam ti kina Diyos mo kadigiti bibiyag da, ti personal ken kasnamet iti pamilyada. Karkararag mi met, o apo, dagiti adda ti sagsagubanit na ni Dr. Dominador Raquel, ni Ate Chit, ti mother ni Kuya Johnny Raff, nga Valdez, nga adda ijay Biskaya, o apo, ken ni Attorney Grasa, karkararag mimet king ka, ti panangipaay mo, iti listo nga panakaagas daw, apo. Kamatalek mi, lagiti bibiyag da, idaton mi, lagiti biyag da king ka, o apo. Tapno sika, iti mangted, ti panakaagas, o apo. Papegsaem, dagiti pamati da, o apo. Ket mangnamnama kami, o apo, nga dagiti araraw, kidaw, ken dawat mi ken ka, para kadigitoy, saan laing nga da kami, ken nang nangruna kadigiti pampamilya, ken kasnamet kadigiti, agay ayat kadakada, isot kumat mapasamat. Kadigiti kakabsat mi, nga ada iti trabaho daw, apo, kastamet kadigiti apan di balasyo taaw manen, ken kastamet kadigiti kakabsat mi, nga ada iti balasyo taaw, o apo, tarawidwed mo kumao, apo, ti ipaay mo, bendisyonam, apo, dagiti biyagda, salwadam kadi, o apo, isuda. Iyadayom manipod kadigiti paspasamak nga sangalubungan ng nangruna ti gubat nga mapaspasamak tata ijay Middle East, o apo. Bendisyonam mo, apo. Ti kapya kadi kumati, ipaay mo ka, ti tunggal maysa kada kami. Kadigiti tunggal nasyon, o apo, ti kapyam, ti agari, o apo. Amumi adu dagiti kidaw kang handawat dagiti anak mo, apo. Paay mo kadimet ti panang tarawid with mo kadigiti biagda bendisyonam. Kararag ko meto, apo, ti panang bendisyon mo met iti maysa kadigiti kabsat ti amak nga timusay nga dayjay Isabela tata. Bendisyonam dagiti paset ti pampamilyada. Ken kasnamet kadigiti daduma nga adda dagiti gagayem, paset ti pampamilya nga pimusay, o apo. Pakiridem kadi isuda, apo, kadigiti bibiyagda.
Wena po, sang kamay sana kami kadi nga repeten, ti adaan pamati, panagserbi, keng kawa po. Ket pakawanen na kami, kadigiti amin nga nagbasulam mi keng ka, namnamain mi man, wenno saan mi nga di ni namnama o apo. Ket kastamet aramiden mi, kadigiti amin nga nakabasol kada kami, mapakawan mi iso da o apo. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ngem di tay mapadas, dakel nga ayat na, no di tay agtulnog ken kuana. Kadagiti laeng, mangidatun biag nam, isu dati bendisyonan na. Tila talek, ken di panagtunog, isu laeng ti dalan, amapan ken Jesus. Ti Ama ken Anak uma, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipanguna, ti langit ken ti dagat. Awan duadwak nga awan iti pakaisina, panakisina, kada tayo ti ayat na. Ti patayman wenno ti biag, dagiti angheles wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno pannakabalin. Ti agdamaman wenno ti masakbayan, ti kangatuan alawang man wenno kangatuan iti daga. Awan pulos ti pakaparswaan ti panakaisina kada tayo ti ayat ti Dios nga kukwa na tayo gapu ken Kristo Jesus nga apo tayo, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.